Patrząc w niebo można zobaczyć wiele wspaniałych ptaków. Jedne są małe jak wróbelek, inne wielkie jak symbol Polski bocian. W Ameryce Południowej w przestworzach rządzi wielki, majestatyczny kondor. W porównaniu do bohatera dzisiejszego odcinka wszystkie te ptaki to maleństwa. Zapraszam do odcinka o największym latającym ptaku w historii życia na Ziemi. Pelagornis sandersi to gatunek wymarłego ptaka, który rządził w przestworzach od około 28 do około 3 miliona lat temu. Był to największy ptak, jaki kiedykolwiek żył i latał na naszej planecie. Obecnie ptakiem o największej rozpiętości skrzydeł żyjącym na naszej planecie jest albatros wędrowny, o rozpiętości skrzydeł dochodzącej nawet do 3,7 metra. Zobaczcie, jak wyglądałby przy nim bohater naszego odcinka. Pelagornis sandersi z rozpiętością skrzydeł dochodzącą nawet do 6-7 metrów. Prawdziwy latający kolos. Zdetronizował tym samym poprzednio odkrytego największego ptaka, Argentavisa magnificens. Ptaki te miały krótkie i kościste nogi. Ptaki takich gabarytów prawdopodobnie nie mogły startować do lotu od tak po prostu, jak robią to współczesne ptaki. Pelagornis najprawdopodobniej musiał startować skacząc z krawędzi skały lub mógł brać rozpęd zbiegając w dół z pagórków. Ten latający olbrzym miał niezwykle charakterystyczny dziób. Przedłużone krawędzie dzioba posiadały ząbkowane lub łuskowate zakończenia zwane pseudozębami. Było to przystosowanie do trybu życia i miejsca występowania tych ogromnych ptaków. W miejscu, gdzie odkryto ich szkielety, w czasach ich występowania był ocean. Wskazuje to na ich wodny tryb życia. Ogromne skrzydła pozwalały im na długie szybowanie z wykorzystaniem prądów powietrza występujących nad wodą, a ząbkowany dziób nadawał się doskonale do polowania na śliskie ofiary, takie jak na przykład ryby morskie. Szacuje się, że pelagornisy mogły latać z prędkością dochodzącą do nawet 60 km na godzinę. Pelagornis sandersi ze względu na swoje gabaryty, największą rozpiętość skrzydeł i charakterystyczny ząbkowany dziób zdecydowanie był bardzo ciekawym zwierzęciem i zasługuje na miano największego ptaka w dziejach życia na Ziemi. A ja zachęcam do obejrzenia innych odcinków o wymarłych prehistorycznych bestiach oraz o pterozaurach, do których link znajdziecie w opisie. Koniecznie zasubskrybuj kanał i pozostaw łapkę w górę. Cześć!